Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapanca titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring pinih ajeng iraga sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning pasuécan Ida, prasida iraga masadu ajeng ring galahé sané becik. Mantuka ring para manggala désa, manggala praja, miwah prajuru adat sané bakti titiang, Bapak Kelian Adat sané kusumayang titiang, para kelian truna truni miwah truna truni Gelora Sukma sané tresna asihin titiang. Kaping ajeng titiang ngaturang suksmaning manah ring sang pangrauh Ida dané para semeton sinamian sané sampun pramala ledang ngudih pakaryan titiang sajeroning wanti warsa sané kaping 11 truna truni Gelora Sukma rahinané mangkin. Salanturnyané, atur uningayang titiang ring Ida dané makasami, sajeroning nyanggra wanti warsa sané kaping 10 puniki, kadagingin antuk makudang-kudang pacetokan, minakadi gotong royong, taler kajangkepin antuk ngaturang punia matra ring Panti Werda. Salanturnyané, titiang makasami iriki nunas mangda suéca Bapak Perbekel pinaka manggala praja.